Äh, Head kuulajad, mul on väga hea meel tutvustada teile meie magistrikava jätkusuutlik tööstus ja mina olen Olga Dunaeva, selle magistrikava programmijuht. Magistrikava võtmesõnad on tööstuse automatiseerimine, digitaliseerimine ja robotiseerimine ja selles õppekavas teil on võimalus saada teadmisi ehk õppida sessioonõppe vormis. Meie õppekava siis keskendub kaasaegse, kestliku ja vastutustundliku tööstuse digitaliseerimise ja ringmajandusalaste teadmistega, ka rakendusoskustega inseneride koolitamisele. Et pakume siis vastavad teadmised, pakume siis vastava ettevalmistuse ja meie õppekava arendamisel osalevad tööstusettevõtjate tippspetsialiste, tippjuhid ja nad koordineerivad meie õppekava arendamist, et see oleks kaasaegne vastavaks kaasaegsetele tööjõuturu vajadustele. Ja nagu neid spetsialistid rõhutavad ja ka tööjõuturu uuringud rõhutavad, et praegu Eestis meil on ikkagi ei ole piisav inseneri teadmiste ja oskustega spetsialiste, et tööjõuturul on olemas vajadus ja võib öelda, et suur vajadus vastavate oskuste ja teadmiste, insenerioskuste ja inseneri teadmiste spetsialistide järel. Ja meie õppekava just pakub võimaluse õppida, saada teadmisi, vastavad teadmisi ja siis lõpetamisel on võimalik leida tööd erinevatest valdkondades. See võiks olla kas jätkusuutlikkuse juhina töö või automatiseerimise insenerina, robootikaspetsialistina, kuna võtmesõnad on mitte ainult robotiseerimine ja automatiseerimine kui ka digitaliseerimine, siis lõpetasime, et võite töötada ka IoT spetsialistina, andmeanalüütikuna ja on piisavalt ka õppeaineid, mis on seotud tootmise juhtimisega ja just kestliku juhtimisega, et te võite töötada siis näiteks kvaliteedijuhina, tehnilise konsultandina, võib-olla tootmisinsenerina ja kindlasti on olemas võimalus ka jätkata edasi oma õpinguid doktorantuuris, et kolledžis on väga hea laboribaas, mis lubab teha teadusuuringud ja teaduslik võimekus pidevalt kasvab, et praegu paljud või ütlen siis mitmed kolledži töötajad saavad doktorikraadi, peavad doktorantuuris ja kolledžis töötavad kindlasti ka mitmed doktorikraadiga spetsialiste, väga head õppejõud, väga kogunenud õppejõud, et see on siis üks põhjusest, miks tasub valida Virumaa kolledž õppimiseks. Ja kui rääkida siis konkreetselt meie õppekavast, siis nominaalõppeaeg on 2 aastat. Lõpetamisel te saate tehnikateaduse magistrikraadi ja nagu mina juba ütlesin, õppetöö toimub sessioonõppe vormis nädalavahetustel. See korraldatakse niimoodi, et neid sessioonid toimuvad 2 korda kuus, laupäevati ja pühapäevati, kuid tegelikult algavad need sessioonid juba reedeti õhtul ehk täpsemini pärast lõunat, et enne lõunat te võite veel töötada ja pärast lõunat algavad meil siis tunnid. Õppekeel on siis eesti keel, mõned õppeained ikkagi pakutakse inglise keeles, et mõned õppejõud meil on Euroopast, et nad valdavad inglise keelt ja pakuvad siis
oma õppeainet inglise keeles ja õppekoht on Kohtla-Järvel Virumaa kolledžis. Keda me ootame õppima? Õppima me ootame siis kõigepealt neid, kellel on lõpetanud kõrgharidus kas tehnikavaldkonnas või IT-valdkonnas ja kindlasti võtame motiveeritud inimesi, kellel on huvi ja kellel on motivatsioon meie õppekava edukalt läbida, saada magistrikraadi õppekava täitmisel, kuid see tehniline haridus ei ole nagu kindel tingimus selles mõttes, et kui teil on soov, kui teil on motivatsioon meie õppekaval õppida, siis on kindlasti soovitatav esitada SAIS-i avaldus ja tulla vestlusele ja vestluse käigus me saame siis kindlasti meie saame ja te saate siis kindlasti aru, kas see eriala teile sobib, kas kindlasti teil on võimekus lõpetada seda eriala, kui teil näiteks haridus hoopis võib-olla majandusvaldkonnas. Et kuna meil on hästi palju õppeaineid seotud just tootmise juhtimisega, ettevõtlusega, et see ka sobib, et kui teil on majandusvaldkonnaga seotud kõrgharidus. Õppekava struktuuri kohta mõned sõnad, et koosneb meie õppekava 5 moodulist, üldõppe moodul, põhiõppe, eriõppe, vabaõppe moodul ja lõpuks siis lõputöö kirjutamine. Kokku tuleb 120 EAB koguda ja neid moodulid meil on siis sellesugused, et te võite selles tabelis näha, kuidas jaotatud õppeained moodulite kaupa, millised on meie õppekava õppeained ja kuidas nad jaotatud nii moodulite kui ka semestrite kaupa. Et mida me pakume esimesel, teisel, kolmandal semestril ja nagu näete, et 4. semester on seotud lõputöö kirjutamisega ja õppeainetes pakutakse ainult magistriseminar. Selles tabelis rohelise taustaga on neid õppeaineid, mis on kohustuslikud õppeained ja nagu te teete, et neid on vaid 5 kohustuslikku õppeainet, et kõik teised õppeained on valikained. Ja see on siis üks eelis, meie õppekava eelis, et te saate siis endale komplekteerida ja kujundada oma õpperaada vastavalt oma soovile, millised teil on eelised, eelistatav suund. Et te võite siis valida, kas rohkem digitaliseerimisega seotud õppeained, võib-olla siis robootika ja automaatiga seotud õppeained ja võib-olla siis teid huvitab rohkem nii-öelda pehmem suund, tootmise juhtimise suund, siis võite valida vastavad valikained. Ja kuna nagu te näete, et iga mooduli sugudes on nõutav EAP-de maht ja iga mooduli sees on palju rohkem neid valikaineid, siis nende valikainete arvel te saate siis komplekteerida endale vabaõppemoodulit. Vabaõppemoodur siin on siis nagu tühi, et eeldatakse, et meil on piisav valikainet, et nendega siis vabaõppe moodulit katta. Need õppeained, mis siin on esitatud, need valikainet, mis siin on esitatud, see on need valikainet, mida meie kolledž garanteerib teile tunniplaanis, et neid on mugav siis kuulata, et neid on siis mõistlikul viisil pandud tunniplaani sisse reedeti, laupäevati ja pühapäevati. Ja kui teil on siis soov näiteks valida valikainet näiteks Eurotekist või TalTechi õppeainet või võib-olla meie Virumaa kolledži teise magistrikava ainet, see on kindlasti võimalik, te saate siis vabalt neid valida, kuid tuleb arvestada,
tunniplaaniga, et teil tuleb siis iseseisvalt otsustada, et kas see tunniplaan, mis pakub teine eriala, kas see sobib teile või mitte. Selle märkus, et kuna meil on siis sessioonõppe, siis kontaktõppe maht on vaid 50%, ehk eeldatakse, et 50% moodustab iseseisev töö. Et on väga soovitatav käia kohal, käia loengutel. Esiteks see on vajalik selleks, et sõprustada oma kursusekaaslastega, et leida endale kaaslasi. Paljud meie kursused lõpevad projektiga, projektid on rühmatööd ja selleks on siis väga oluline oma kursuse kaaslastega sõprustada, leida endale inimesi, kellega te saate siis projekti raames, rühmatöö raames koos töötada niimoodi, et teineteist täiendada. Et meil on nii digitaliseerimine, mis nõuab programmeerimist, kui ka robootika ja automaatika, et väga hea, kui ühes rühmas töötavad inimesed erinevates, kellel on teadmisi erinevatest valdkonnadest, nad teineteist täiendavad ja suudavad teineteisele nagu abiks olla. Ja nagu meie tudengid oma tagasisides rõhutavad, et selline just lähenemine väga oluline, et kui rühmas on siis erinevad inimesed erinevate teadmistega, siis on võimalus just jagada kogemusi, jagada teadmisi ja teineteisel siis ka õppida. Ehk koha peale siis käimine väga oluline, võtta siis nii palju sellest õppeainest kui võimalik on, võtta nendest kontaktpunktidest nii palju kui võimalik on. Selle nagu oma õpperaada kujundamisest, selle kohta on siis selline slaid, et me saame jaotada õppeainet rühmadeks ja pakkuda teile siis 3 tüüpi spetsialiseerimist, nagu jätkusuutlik juhtimine, et kui teid huvitab rohkem pehmem suund, rohkem nagu juhtimine, siis te saate valida just tootmise juhtimisega seotud õppeained nagu kvaliteedijuhtimine tööstuses, ringmajandus või täpsemini siis sissejuhatus ringmajanduse, küberkaitse ja jätkusuutlikkus, ka selle nagu igas suunas oluline õppeaine ja selles õppekavas on kohustuslik õppeaine, ettevõtlus ja ettevõttemajandus, projekti juhtimine, äriprotsesside juhtimine, strateegiline juhtimisarvestus ja kulujuhtimine, intellektuaalomand ja innovatsioon, ka need, mis on rohkem nagu pehmemad ained. Ja tööstuse automatiseerimise ja robotiseerimisega seotud õppeained selles, et nagu inimese ja roboti koostoime alused, tootmise digitaliseerimine, robotipõhised lahendused tootmises, automaatika ja juhtimisteooria, see on just õppeaine, mida õppejõud loeb inglise keeles. Siis PLC programmeerimine, protsesside modelleerimine, inimese masina liides ja webitehnoloogia rakendused automaatikas, tarkade süsteemide projekteerimine. Nagu näete, et hästi palju siin neid õppeaineid, mis sisaldab sõnaprojekt või tõesti nagu lõpevad projektiga. Ja kui huvitab selline suund nagu digitaliseerimine ja tehisintellekt ja andmepõhised lahendused, siis sellest valdkonnas pakutakse tööstuse andmete analüüs ja visualiseerimine, arvuti nägimine ja visuaalne intelligentsus, andmebaasisüsteemide tehnoloogia, andmekaeve ja suurandmete rakendused, andmesidetehnoloogiad ja rakendused, programmeerimise alused. Et see viimane just programmeerimise alused peakski olema nagu esimene selles mõttes, et kui te tulete siis esimesele kursusele, siis paljud digitaliseerimisega seotud projektid nõuavad programmeerimist Pythoni keeles, siis kui te tunnete puudu
selles valdkonnas, et on vaja kas värskendada teadmised programmeerimises või saada neid teadmisi programmeerimise, baasteadmised programmeerimises, siis on soovitatav valida see kursus, programmeerimise aluste kursus. Ja punasega siin nurgas on siis sellised õppeained, mis on üldised, et nad ei ole väga spetsiifilised, et sellised õppeained, mis ette valmistavad teid lõputöö kirjutamiseks, tulevaseks teadustööks, probleemi ja projektõppe pandud siia, kuna see projekt võib olla seotud iga valdkonnaga, kas digitaliseerimisega või automatiseerimisega või juhtimisega, et üliõpilaste rühm siis valib endale projekti teemad, probleemi, mida ta siis semestri jooksul, mida see rühm semestri jooksul lahendab. Ja võib-olla selles probleemis edasi saab arendada see probleemi lahendus lõputöö teemaks. Teadustöö alused ja akadeemiline eneseväärendamine just nimetusest selgelt valmistab teid lõputöö kirjutamiseks ja teadustööks. Akadeemiline inglise keele edasijõudnutele sobib siis, kui te tunnete, et teil on vaja täiendada oma inglise keele oskusi ja magistriseminar, see on siis kohustuslik ja see viimasel 4. semestril koos käib siis paralleelselt lõputöö kirjutamisega ja siis iga magistriseminari nagu osa valmistub teid üheks lõputöö kirjutamise etapiks. Lõputöö kirjutamine areneb edasi selle magistriseminari õppeaine käigus. 4. semester siis lõpeb lõputöö kaitsmisega ja eeldatakse, et see lõputöö on töökohapõhine töö, et paljud teemad võidakse siis tööstusest, et meie magistrandid, kes praegu kirjutavad oma lõputööd, et saame öelda, et praktiliselt kõik teemad on tööstusega seotud, et ettevõtetega seotud. Kuid mõned teemad on seotud kolledžiga, kolledži laboritega. Kolledžis on ka uus ja rikas laboribaas, tööstus 5.0 katselabor, mille seadmed on soetatud õiglase ülemineku fondi toel ja neid uued seadmed lubavad siis teha teaduslikud projekte ja mõned magistritööd on seotud just meie uude laboritega. Koostöö robotika ja protsessidele adapteeritavate seadmete arendus- ja katselabor ja inimese roboti interaktsioonilabor. Neid siis meie 2 uut tööstuse 5.0 kontseptsiooni põhised laborid ja kindlasti tasub siis nende baasi oma projektides kasutada. Ja siis mõned üldised sõnad firma kolledži eeliste kohta, et mikspärast tasub tulla õppima firma kolledži. Esimene punkt, et ei ole vaja teha riigieksamid ei ole nõudnud, see on siis pigem rakendus kõrghariduse osas. Meie kolledžis on olemas nii päeva kui ka sessiooniõppe, just magistriõppe, meil on sessiooniõppe vormis. Sina oled number 1, et see on siis selline slogan meie kolledži jaoks, et iga tudeng meie kolledžis on eriline, on oluline ja selline keskkond, kolledži sõbralik keskkond kindlasti kogu aeg seda rõhutab. Et saab saada stipendiumi, tulemuslikkuse stipendiumi ja väga hea ühikas kolledži lähedal ja heade hinnadega.
ja nagu siin kirjas, et 2 paremale sisseastujale igal erialal pakutakse siis sellest üheks semestriks tasuta õppekoht. Spordivõimalused, et kolledži lähedal on uus Viru spordikeskus väga heade spordivõimalustega. Praktikakohad neile tudengitele, kes vajavad praktikakoha, et pigem siis rakenduskõrghariduse jaoks. Ja nagu ma ütlesin, et kuna meie eriala nõukogues osalevad tööstuses tippjuhid ja spetsialistid, siis nad panustavad meie õppekava arendamisele niimoodi, et garanteerida töökoht peale lõpetamist. Ja meil on olemas võimalus osaleda praktikas, õpingutes, kursustel välismaal ehk osaleda Erasmus+ programmis ja toimuvad meil samuti ka VIP-projektid, et on võimalik siis end pidevalt arendada ja kasutada täiendõppe võimalused. Ja kolledžis on üsna aktiivne üliõpilasesindus ja tudengiklubi. Ja vastuvõtt on avatud 1. märtsist, et siin slaidile meie kolledži erialad, bakalaureuseõppe, jätkusuutlik ettevõtlus ja ringmajandus, siis rakenduskõrgharidusõppe erialad nagu keemia ja tehnoloogia, arvukad süsteemid, rakendusinfotehnoloogia, masinaehitus ja energiatehnoloogia protsesside juhtimine ja 3 magistriõppe eriala, et meie eriala nagu jätkusuutlik tööstus ja pean siis mainima, et meil on olemas ka säästvad keemiatehnoloogiad ja rohelised energiatehnoloogiad, et veel 2 magistri õppekava. Aga minu poolt on siis praegu kõik. Ja vaatan siis, et siinkohal üks meie tudeng, Janus Luumed, et Janus, et võite siis mõned sõnad meie eriala kohta öelda, et praegu siis koha peal meil on ainult üks huviline, aga me teeme siis salvestuse ja siis teised inimesed saavad vajadusel järel vaadata, et võite jagada siis oma kogemus. Ja suur tänu ka sulle ja siis ka, kui Andres meid jälgib, ta võib kindlasti küsimusega esitada, aga minul tõesti on selles mõttes vedanud, olen saanud siis ka ühineda magistriõppega jätkusuutlikus nagu tööstuse jätkusuutlik, mis minu jaoks on väga oluline, kui ma ise töötan juba mitmed aastad tööstusvaldkonnas. Õppekava tegelikult meile väga meeldib ja me saame ise üllatavalt palju praktilisi nagu öeldakse, oskusi endale juurde, et praktiliselt enamus ained kõik, milles me oleme teinud, ikkagi toimub praktiliste oskuste omandamine, et see aitab, ma töötan küll rohkem juhtimise poole pealt, aga see aitab ikkagi päris hästi koordineerida ka alluvate tööd ja teinekord ka neile teha väikseid ettekirjutusi, et mida me siis tegelikult peaksime oskama üldse. Ja ma võin öelda ka sellest, et isegi see õppimine juba praegu on ikkagi aidanud meil realiseerida päris paar sellist tõsist ja kasumlikku projekti, et sest meil on tegelikult väga hea koolitus on siin just nimelt tööstusrobotite osas ja lisaks koolitusele ja sellele, et meid õpetatakse, kuidas seda teha, on siis ikkagi koolil olemas ka väga head ressursid, mille eest muidu tööstuses oleks, võib-olla mõeldakse enne paar korda, kui endale neid omandatakse. Et sellepärast on selline, kindlasti on ka meil, nagu ütleme, see PLC-õppe on tegelikult väga hea ja me saame ka sealt väga häid näiteid, mitte ainult ühes kindlas suunas, mida meil täna võib-olla tööstuses kõige rohkem kasutatakse, aga ka paljudes teistes suundades, et võib-olla ka mingi väiksem selline ettevõtte, tootmisettevõtte, siis sealt tuleb väga häid sellised, ütleme, alternatiivseid lahendusi, mida võib siis ka kasutada teiselt poolt. Mida ma muidugi tahaksin soovitada kõigile, kes magistratuuriga liituvad, et on võib-olla üks selline tähelepanek, et esimesel semestril on kohe teil üks vaba aine
mida tegelikult te ei peaks valima, aga see on kindlasti üks ainet, mida tuleks kindlasti kohe alguses võtta, sest see on selline väike harjutus magistritööks alguses. Ja on parem, kui te sellest kohe alguses saate täpselt aru, mida te tegema peate ja kuidas te tegema peate seal magistritöös. See siis võib-olla annab ka väikse edu selles mõttes, et sa hakkaksid natuke varem otsima neid sisendeid ja ressursse sellisel moel, nagu sa pead neid tegelikult omama siis, kui sa magistritööd kirjutad sinna. Aga ja mina muidugi enda seisukohast soovitan võtta nii palju õppeaineid, kui te vähegi jaksate võtta. Et see on selline väga hea võimalus olnud ja mina ise olen kasutanud seda lihtsalt nii maksimaalselt, kui see üldse füüsiliselt võimalik on. Aga loomulikult peab ka meeles pidama, et ikkagi õppimine ka nõuab natukene aega ja sellel ajahetkel ikkagi peate panustama ka suhteliselt palju oma vabast ajast selle peale, et õppida, et päris selle 3 päevaga, kui te koolis käite, ainult ei piirdu paraku, et see õppeaeg. Ja nagu juba Olga siin välja tõi, et üks ka väga oluline suur sisend on just nimelt see tutvusringkonnad, et kui teie magistri, nagu ütleme, kursusele tuleb palju erinevast valdkonnast inimesi, siis need on, vähemalt meie kursusel on olnud selline päris hea väike läbilõige ja saab ikkagi huvitavaid uusi tutvusi ja tihtipeale tuleb välja, et võib-olla me isegi oleme eelnevat koostööd teinud, aga natuke nagu vastupidises leeris selles mõttes, aga nüüd on siis võimalus neid suhteid natuke parandada. Et sellised, ja kui te mind ka vaadate, siis te näete, et meie magistrikraadis ka tegelikult see vanuselõige on nagu päris suur. Et siis see annab ka kindlasti väga hea kogemus, et sa saad teha tööd koos erinevate põlvkondadega ja pead ka harjutama siis, et sa oskaksid nendega koos tööd teha, sest on meil tõesti, on ka, vist vahetult neid ei ole, kes meil on päris pärast bakalaurust vist tulnud siia kursusele, aga on neid, kes on siis ikkagi mõned aastad juba kuskil tööd teinud ja siis on liitunud magistrikraadiga. Vot, nii et ma kindlasti tänan Olgat selle võimaluse eest ja mul veel on ees 1 aasta, nii et tuleb veel pingutada põnevusega. Suur aitäh, Jaanus, sinu arvamuse eest ja küsime, kas Andresel on küsimusi meile? Olen antud TPK-st väga huvitatud, töötan töötlevas tööstuses, tootmisjuhi positsioonil, lõpetan IT-süsteemide arendamise-eriala järgneval aastal TalTechis, seal saan hetkel juba seisvalt õpet harjutada. Olen 38-aastane, mul tekisid järgnevad küsimused, olen kaugelt käija, kas tunnid salvestatakse üles ja kui iga sessioon kohale tulla ei saa ja vastus esimesele küsimusele, et jah, et kindlasti salvestatakse. Praegu ma vastasin nende kohta, et mina salvestan kindlasti. Jaanus, kuidas üldiselt on, kas kohtumised salvestatakse? Üldiselt on niimoodi, et kohtumised ikkagi salvestatakse, aga selleks tuleb ise eelnevalt lihtsalt siis küsida või paluda, et kui on selline loengu tüüpi kohtumine, siis ei ole see kunagi olnud probleem meil, aga muidugi meil ikkagi mõnikord on ka sellised kohtumised, kus peab kohal ise käima, et siis kui meil on siis mingisuguste praktiliste tööde kaitsmine või siis nende läbiviimine, ja paljud, nagu ma ütlesin, tunnid on ikkagi praktilist oskust harjutavad, ehk siis päris nüüd niimoodi ei saa, et üldse kordagi kohale käia, aga ma ütlen, et kohal käimised on pigem meil huvitavad, aga siin on ka väga palju optimeerimist, et meil on tulnud ette selliseid kokkuleppekordi, kus kohas on natuke tunde nihutatud ja võib-olla mõned tegevused ümber tõstetud, et see oleks nagu mugavam kõigil kohal käijatel. Jah, tõesti, et saan siis lisada, et kui meil on mõni nagu laboritöö, et kindlasti on vaja siis koha peal olla, et mõned nagu vastavad praktilised sammud, praktilised
harjutused laboris läbi teha, aga kui mõni nagu teoreetiline toon, siis saab distantselt osaleda või ja paluda õppijat salvestuse teha, aga nagu ma mainisin juba alguses, et soovituslik ikkagi võimalusel koha peal olla, et kontakttundide arv nagunii on piiratud ja õppijad siis peab koha peal võimalikult kokkuvõtlikult väga põhilised aspektid kommenteeruda. Ja siseastumine, see on siis järgmine küsimus küll igal aastal ja kui te lõpetate siis järgmisel aastal, siis järgmisel aastal ka on olemas vastuvõtt pingerea kohta, et vastuvõtu tingimused on selles, et tuleb esitada CV ja tulla siis vestlusele ja vestlusel siis esitakse küsimusi ja pannakse siis mõned nagu punktid, teatud siis aspektid, teatud momendid nagu motivatsioon näiteks või valmidus lõpetada vastavate eelteadmiste olemasolu, neid siis hinnatakse ja maksimusi saab vestlusel saada 10 punkti ja 5 punkti on piisav selleks, et olla nagu vastuvõetavaks ja vastuvõtmisel siis ülemist piiri ei ole. Meil on siis selles, et vastuvõtjad, et umbes nagu 20 pluss üliõpilast võetakse, et seni siis oli niimoodi ja see on siis nagu mõistlik meie kolledži jaoks, õppejõudude koormuse jaoks ja ametlikult siis ülempiiri ei ole, et kui ka on rohkem, siis jaotada 8 rühmaks. Sellised vastused on siis.